Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja cúru gorí Grade 4 English, Unit 1, People Around Us, Lesson 1, I Am Short and Slim. 6A. Answer the questions about your best friend. Answer the question about your best friend. Answer, juab do, the questions, sual ókkolor, about, babute, your best friend, tor bála fuainzar. Ek nombor todde, who is your best friend? Who is your best friend? Tor bála fuainza honnúa? My best friend is Zozo. My best friend is Zozo. Añár bála fuainza óilde Zozo. Dui nomborot, is he or she tall or short? Is he or she tall or short? Mazottu zibá slash diye dair, ibáre or fora foribó. Íte yátoba íba lamba né, yátoba baçí né? Tóile Zozo hoódde morotfua de, tolla bóliyoré he re estemal gora foribó iyan mazé. He is tall. He is tall. Íte lamba. Tin nombor sual goijjé, is he or she plump or slim? Is he or she plump or slim? Íte yátoba íba feththo né yátoba leça né? Tóile añáráre Zozo de tolla, morotfua de tolla, óde he re estemal goijjum. He is slim. He is slim. Íte leça. Sair nombor, does he or she have short or long hair? Does he or she have short or long hair? Ítattún yátoba íbattún asé né baiththá yátoba lamba sul? He has short hair. He has short hair. Have ore has banai féla foribó. Does hoódde íba verb to do, verb one or mazé es asé de tolla bóliyoré. He has short hair. Ítattún asé baiththá sul. Fañs nomboror mazé, does he or she have curly or straight hair? Does he or she have curly or straight hair? Ítattún yátoba íbattún asé né horinga sul yátoba uzu sul? He has straight hair. He has straight hair. Ítattún asé uzu sul. Ódode have ore has banai féla foribó. Verb to do, verb one, es loiyoré sual goijjé de tolla. Six. Is he or she helpful? Is he or she helpful? Íte yátoba íba modotgar né? Tóile modotgar óide óile yes, he is. No óide óile no, he isn't. 6B. Write about a student in your class using he or she. Write about a student in your class using he or she. Write, lekó, about a student, uggúa iskulla fuar babute, in your class, tuáñrar kelasor asé de endilla. Using, estemal goríyoré, he or she, he yátoba she re estemal goríyoré. Then read the sentences to the class and ask who he or she is. Then read the sentences to the class and ask who he or she is. Then, baade, read the sentences, foró sentence gunore, to the class, kelasor muúntu, and, ar, ask, fusár goró, who he or she is, honnúa íba yátoba íte. Íte yátoba íba honnúa yían fusár goró. You, you mani ze hoórte, ze lekérte. He is tall. He is tall. Íte lamba. He is slim. He is slim. Íte leça. He has curly hair. He has curly hair. Ítattu horinga sul asé. Can you guess who he is? Can you guess who he is? Tui antas gorí faribi né íba honnúa de yían? The class. Kelase juab dedde. He is Kuku. He is Kuku. Tóile íba Kuku. Íba Kuku keéngorí dóri faijjé? He is tall en hoiyé, íte lamba en hoiyé. He is slim, íte leça en hoiyé. He has curly hair, ítattún horinga sul asé en hoiyé. Tóile íba honnúa ói fare? Íba Kuku. You. Ze kelasor muúntu zaiyóre hoiyé, yes, he is. Yes, he is. Ói, íte ói. 6C. Write a paragraph describing your best friend. Write a paragraph describing your best friend. Write, lekó, a paragraph, uggúa fistári, describing, boyan goríyore, your best friend, tor bála fuañijjáre. Tóile sualor mazé your best friend hoiyé de yíanor mazé heading diya foribó de añárattún my best friend buli hoiyóre. Sual goró yíaye tor best friend en hoilé añárattú juab dibar cómot mazé añár best friend en hoiyóre juab diya foribó. Etolla buli heading or mazé my best friend hoiyóre leká foribó. Te hokkán option diyé, iín loiyóre leká foribó. Foila cúrut mazé name, nam. Dui lombórot tall or short, lamba né náki baiththá. Plump or slim, boli né leça. Short hair or long hair, baiththá sul yátoba lamba sul. Curly hair or straight hair, horinga sul né uzu sul né. Clever, salak né. Friendly, fuañijjagiri gorí tákoiya né. Helpful, modotgar né. E option iín loiyóre añárattún uggúa paragraph leká foribó. Tóile añára uggúa paragraph banai, uggúa Momong en hoiyóre paragraph banai. Namor mazé Momong di, morotfua. My best friend is Momong. He is tall. He is slim. He has short hair. He has straight hair. He is clever and helpful. Tóile endilla goríyore tuáñra yó nize nize nizor fuañijja ókkolor alamot ókkol di diyóre, ére ziín option ókkol asé, iínoré golaiyóre banai saiba.